Un gusto estar acá y sí, vamos a hablar sobre, Arthur dio toda la introducción, juegos de sumas positivos eh, y cómo metemos la tecnología en todo esto, ¿no? Tipo, está muy lindo hablar de finanzas regenerativas, a veces puede ser incluso, todavía es algo confuso, es un término que tiene 5 años. eh, de hecho, si me preguntan a mí, mi definición personal es tokenizar los activos naturales, que a veces cuando lo escuché la primera vez suena como cerdo capitalista, deja de querer sacar una ganancia a todo, y en realidad las cosas tienen un valor. Y muchas veces, cuando hablamos de finanzas regenerativas, Arthur bien mencionó que solemos hablar de árboles o de carbono, y yo sé que hablar de árboles es un embole, tipo, están ahí parados, no hacen, no parece que hacen mucho, digo, hacen un montón para nuestro funcionamiento, pero no sé, el algoritmo de TikTok es mucho más, 1000 veces más divertido que estar bajo un ombú leyendo, probablemente. Eh, no sé si a alguien le parece más divertido eso, yo perdí. Y en ese sentido, perdón, no me quiero adelantar, y en ese sentido, cuando hablamos de por qué se menciona tantas veces el árbol y qué corno tiene que ver con el carbono, es que cuando miramos un árbol, el 50% de su peso es carbono, es dióxido de carbono. O sea, cuando un árbol crece, a medida que va creciendo, va succionando, va guardando dióxido de carbono y eso es lo que le permite ir expandiéndose y seguir creciendo. Por eso, esa es la relación importante que hay entre una cosa y la otra. Y cuando hablamos de la crisis climática y hablamos de que, che, el 2030, che, se nos va la ventana de cambio y demás, claramente no significa que el 1 de enero del 2031 estamos todos muertos y el mundo prendido fuego. No, no quiere decir eso, es que se nos aleja más la ventana de poder atrapar, de llegar a hacer el cambio antes de que sea demasiado tarde y el planeta no pueda sostener más el tipo de vida que tenemos los casi 8 billones de personas que hoy en día lo habitamos. Y bueno, Arthur tiró un número fuertísimo, 27 canchas de fútbol que desaparecen por minuto, 27 bomboneras o monumentales, como lo quieran llamar. Eh, y en este sentido, y lo último que le voy a frenar a Arthur, él hablaba muchas veces de estas organizaciones que vienen con la pechera, nos frenan en la esquina y nos preguntan si no queremos donar algo de plata, una suscripción. Y está bien, y lo puedes hacer, tenés todo tu derecho y estás contribuyendo en algo bueno al mundo, pero muchas veces no sabes efectivamente de los 100 pesos que vos donaste, o no importa, del 100x que vos donaste, no sabes cuánto fue a eso, cuánto fue a pagar sueldos del C-Level y cuánto fue al impacto de verdad, o a pagarle el sueldo a la persona que está ahí, muchas veces como voluntario, dando su tiempo para juntar, ayudar fondos, ¿no? Entonces, hace muchos años, para los que estamos acá, no es ninguna novedad, gracias a Satoshi, blockchain, lo cual nos permite decir, ya no es únicamente yo tengo que creer en vos, tengo que confiar en vos, sino que ahora lo puedo ver, hay transparencia. Y acá nos metemos en esta primera frase que cuando me sumé a Gainforest hace un año, no me acuerdo, hace más de un año, ahora no estoy más, por si alguien tenía dudas, pero en su momento cuando me sumé había un dicho dentro de la empresa, un dicho bastante alemán, que era la confianza es buena, el control es mejor. Y inmediatamente lo logramos cambiar, el control suena feo, inmediatamente lo logramos cambiar a la confianza es buena, la transparencia es mucho mejor. Y acá es donde entra la blockchain que nos permite jugar y ver cada una de estas transacciones, de dónde va el dinero que efectivamente le dimos a esa persona quizás en la esquina que nos prometió plantar 1 millón de árboles o 10 árboles o curar a una persona de ceguera o lo que sea. Entonces, lo que muchas veces nos termina pasando es que yo hago la donación, tengo confianza, pero no tengo la garantía de cuál va a ser el impacto real que va a tener esa donación, de la forma que va a ser utilizado ese dinero. Y esto, por suerte, con el Internet de las Cosas, con contratos inteligentes, esto puede empezar a cambiar, porque ahora ya no es yo te doy la plata, haz lo que quieras, y a fin de año me mandas un newsletter diciendo planté 1 millón de árboles, en el cual te faltó la parte de abajo que es el 35% de ellos murieron, que es la estadística, depende en qué parte del mundo estés llevando adelante una tarea, por ejemplo, de reforestación. Entonces, lo primero que quisimos atacar con tecnología es cómo podemos verificar y cómo podemos garantizar que tu dinero es utilizado para tiene un impacto real. No es que es utilizado para una buena causa, porque para eso ya lo viste, sino que tiene un impacto real. Entonces, bueno, acá está lo que estábamos hablando, el marco de las donaciones, vos confías un montón, pero no hay una transparencia real de qué pasa con eso. Y es lo que nosotros queremos cambiar con una garantía. Garantía
Si hablamos de un mundo cripto, estamos hablando más que nada de una cuenta escrow, pero si hablamos de un mundo de finanzas tradicionales, es qué dejo yo en garantía. No sé, por ejemplo, cuando al banco le voy y le pido un préstamo, lo que sea, no el préstamo chico, porque quizás el préstamo para una casa, aunque en este país creo que no hay créditos hipotecarios, pero en un mundo más normal uno puede ir a pedir cosas. Entonces, la forma en la que en Game Forest buscamos taclear esto y dar confianza para que las personas sigan donando cada vez más y generen un lazo con los tipos de proyectos que están financiando, es, ok, yo hago la donación, ¿cómo corno me garantizo que hay un impacto? La ecuación, la forma en la que lo tacleamos, fue que en vez de que yo, por ejemplo, acá le dono a Wal, no importa, X cantidad para que él plante un árbol, y él se queda la plata y después me dice como, dale Facu, gracias, nos vemos, y quizás lo planta, o quizás no, más allá de que me mande una foto, acá lo que hacemos es, en realidad yo se la mando a él, pero va a una cuenta de garantía, va a una cuenta de escrow, que que dentro de este smart contract únicamente se va a activar según determinadas señales que recibe de distintos lugares que les van dando datos. Entonces, por ejemplo, en este caso particular, nosotros en Gameforest trabajamos con dos vertientes que era prueba de cuidado o prueba de crecimiento. Podés pagar para que alguien plante algo nuevo, o podés pagar para que alguien vaya y siga cuidando un bosque ya existente. Eh, entonces, acá, por ejemplo, vos tenés el esquema. Ah, yo tengo. Bomba. Eh, ¿Pueden enseguecer a alguien? No, mentira. Eh, entonces, acá lo que pasa, vos hacés la donación efectivamente, va a la cuenta de garantía, va a la cuenta escrow, y una vez que, por ejemplo, tengo información con imágenes satelitales de que el lugar, por ejemplo, no hubo deforestación, eh, eso es fácil de chequear, pero yo en este caso, por ejemplo, igual te transferí el dinero, te hice la donación con la promesa de que vos ibas a plantar 100 árboles. Y bueno, ¿y cómo lo sé? Entonces, habiendo desarrollado distintas aplicaciones con AI, que las personas puedan ir al lugar, llevar adelante la plantación, documentar esto con una foto, subirlo de forma descentralizada, por ejemplo, a la red de Filecoin, que esto lo verifiquen distintos validadores, que vean que la información que se acaba de subir es única, no es duplicada, viene del dispositivo que tenía que provenir, del ID, de la wallet de la persona que habíamos blanqueado en el sistema antes para que participe de esta ronda, en este caso Wal, perdón, que te tomé de ejemplo o de punto. Entonces, Wal, por ejemplo, él plantó 100 árboles, él llevó adelante estas tareas, las subió, el Oracle verificó la, ¿cómo se dice? Ay, me sale la palabra en inglés, perdón. Que esto es algo único, que esto es algo nuevo, que esto no existió antes. Y ahí, cuando después los validadores pueden ver y pueden hacer el challenge con esto, dicen, no, efectivamente acá todo cuadra. Como tenemos guardado cuál es la wallet de él, automáticamente del smart contract sale el pago a él por lo que estaba estipulado que valía esa acción. Y en el medio, vos, X persona, Fran, que hiciste la donación, vos podés ver que yo, como organización, te triangulé la plata, está todo bien, le llevó a Wal, quizás queda esto porque todavía no se llevó adelante tal acción positiva que vos quisiste financiar, pero vos al mismo tiempo podés ver que yo no me estoy quedando en el 90% de los fondos, el 30%, el 40% o lo que sea para pagar sueldos del C-Level o de marketing o lo que sea. Entonces, el pago únicamente sale una vez que tengo evidencia de que evidentemente pasó algo. ¿Cómo podés capturar esos datos? Hay distintas formas. Te decía, depende si estamos mirando lo que es una prueba de cuidado o una prueba de crecimiento. Si es una prueba de cuidado, eh, con una imagen satelital una vez por semana, por ejemplo, podés ver que acá no hubo deforestación, está todo bien, depende de qué es lo que quieras medir. De vuelta, la idea no es quedarnos en el carbono nada más, hoy en día podemos mirar biodiversidad, agua y un montón más de factores, y al mismo tiempo es incluir a la gente en esto y no decirle como, bueno, yo pongo toda la tecnología, vos tenés una wallet con un pago y arreglate vos a cambiar esto por dinero fiat y hacerlo valer. Y ahora vamos a ir a un ejemplo que implementamos a principio de año en Filipinas, si no me equivoco creo que es ok, que una Filipinas, pero para que vean, por ejemplo, en este caso, si Fran hizo una donación, eh, acá Wal hizo todo el trabajo, acá queda on-chain el pago de cada una de estas transacciones y vos lo podés abrir y podés ver efectivamente de dónde salieron los fondos, aunque quizás él no esté doxiado, no sepamos quién es Fran, no importa eso, pero vemos de dónde salieron los fondos. Perdón, Fran, que te agarré de punto también. Esa es la wallet de él, no mentira. Y después
Y después acá en la forma de este NFT en realidad es un certificado dinámico. Dinámico quiere decir que todas las semanas los metadatos que muestra pueden ir cambiando, porque cuando hablamos de conservación, cuando hablamos de cosas vivas, lo que es vivo también puede morir. Entonces, quedarnos con una foto de que yo hoy en día te emito un certificado y esto vale por X toneladas y vale 100 años o es una promesa, lo que sea, y quizás hoy vos me plantaste los árboles, pero quizás pasa lo de Hawái, pasa los miles de focas que había en el Amazonas, en Australia hace 3 años, y en realidad todo este valor que yo te estoy diciendo acá, que estabas atesorando X cantidad de carbono con tu contribución, ya no es tal. Entonces ese número tiene que poder cambiar, porque si no estamos vendiendo y comprando papelitos de colores que no llevan a nada. Y que cuando miramos la historia de los certificados de carbono, no es para meter a todos en la bolsa, pero muchas veces, la mayoría de las veces lo que termina pasando, es que hay un mercado financiero espectacular, se mueve bocha de guita, a las comunidades no le va nada, las empresas terminan haciendo el greenwashing de decir como, che, vení, volá conmigo, comé mi hamburguesa, hacé esto, que estás cuidando al ambiente y lo estás protegiendo y le estás haciendo un impacto positivo, cuando no es real, y terminan comprando certificados de mala calidad, con datos que no son verificables. De hecho, si entran a Gameforest y de .earth o .net y pueden ir a ver la aplicación, pueden ver distintos lugares que mapeamos en su momento. Y por ejemplo, Berra, que es uno de los, es una fundación que sienta uno de los estándares en lo que es al menos el mercado de certificados de carbono, que controla más del 70% del mercado, empezás a ver que hay proyectos que por más que hay una metodología, la metodología no se termina cumpliendo. O sea, fue aprobado, todos los checks cuadran. Pero de golpe uno de los checks es decir como, dame un archivo, dame un polígono que me diga dónde está pasando esto en el mundo, para, no sé, yo si quiero con una imagen satelital voy a ver. Y tenés un montón de proyectos que fueron aprobados y que se vendieron y que las empresas lo compraron para descontar su cuota de carbono, de emisiones, y están apuntando al medio del desierto, o están apuntando a una plantación maderera en Uruguay. O sea, le estás pagando a una plantación maderera, le estás ayudando a financiar su producción, que en 15 años va a cortar y todo el carbono que estuvo atesorando lo va a volver a liberar a la atmósfera. O sea, vos querías ayudar al mundo, hiciste todo lo contrario. Y no es culpa tuya, es parte del sistema y lo poco transparente que es. Entonces, poder empezar a abrir con estos datos y entender que el cambio y el impacto es dinámico y que no es estático, creo que es algo que es la dirección correcta en la que tenemos que ir, no solo en el mercado de carbono, sino en el mercado de certificados de biodiversidad, que es algo bastante nuevo, es más complicado de medir. Eh, y este es el ejemplo que les quería mostrar, que implementamos creo que fue a fines de febrero de este año, o principios de febrero de este año, con una comunidad en 4 locaciones en Filipinas, en el cual, claro, vino una empresa alemana, quería plantar árboles, también quería recolectar información de una selva en la cual no teníamos datos científicos de qué es lo que pasaba. Entonces viajó el equipo, parte del equipo dimos talleres con la comunidad para aprender a usar estas tecnologías, de cómo, no únicamente la tecnología blockchain en sí o la aplicación del celular con inteligencia artificial para detectar el árbol, la altura y demás, sino que no todas las mediciones eran así porque no todas las personas tenían un celular con alguna tecnología, y eso también es algo a tener en cuenta. Y en ese sentido, de hecho, meto un breve paréntesis, y hoy lo estábamos hablando al aire con Matu, con Juanpi y Arthur al aire, que en el Amazonas, que también Gameforest tiene en este momento un proyecto bastante grande con la comunidad de los Cayapó, es entender que por más que vos pongas un montón de tecnología a disposición, también tenés que ver la forma en que la tecnología se adapte a las necesidades de esa sociedad o de esa comunidad. ¿Qué quiero decir? En el ejemplo anterior que les mostré, y en este mismo que les voy a mostrar, una persona plantó X cantidad de árboles, se le pagó por eso. Una persona midió determinada cantidad de árboles, se le pagó lo que estaba estipulado por cada uno de estos, multiplicado por la cantidad de veces que lo hizo. En el caso de la comunidad de los Cayapó, cuando fuimos con esta premisa, nos dijeron, no, estás loco. ¿Cómo es eso de que vos le vas a pagar al que hizo algo? Y fue como, porque es lo que me parece que es justo. O sea, si Fran fue y plantó, si Wally fue acá y plantó 50 árboles, le voy a pagar por su laburo. Y ahí nos dijeron no, porque para que él pueda plantar los 50 árboles, significa que tu hermano está cazando, tu hermano está lavando, cocinando,
educando a tus hijos, a otros miembros de la comunidad. Entonces ahí fue como, no, acá queremos una billetera comunitaria y entre todos decidimos cómo se utiliza. Y fue como, bueno, ok, tipo, perfecto. No te voy a imponer cómo tenés que utilizar la tecnología en sí. Pero algo una frase muy chocante que nos dijeron y que creo que estuvo muy buena para ver como para replantearnos un segundo si estábamos en el camino correcto o no, que fue que nos dijeron como, ¿ustedes quieren llenar el bosque de robots o nos quieren dar trabajo? Y esa pregunta fue chocante y estuvo muy buena. Y justamente acá lo que queríamos hacer era crear oportunidades para las personas que cuidan el ambiente, que nos hacen un favor a todos y que en muchas ocasiones lo hacen gratis, lo hacen de forma voluntaria o lo hacen de forma mal paga. Entonces, estas son algunas fotos de lo que terminó pasando en Filipinas, en Surigao del Sur. Acá pueden ver parte de los locales llevando algunas de las mediciones, después haciendo algunas de las plantaciones, teniendo en cuenta que plantar, por ejemplo, un manglar, un mangrove, no es tirar una semilla, poner el plantín y listo, sino que hay que tener determinadas consideraciones en el terreno, hay 14 días en el año que lo podés hacer, pueden ver lo pantanoso que es y lo difícil que fue llegar ahí. Tenés que hay que conocer el lugar, hay que conocer el ecosistema con que estabas trabajando. Tipo, si yo iba, yo capaz tiraba una semillita por cada lugar y no servía para nada. Porque les tenés que dejar tipo a cada plantín como 2, 3 metros de distancia con el otro, porque si no se comen abajo las raíces y se pelean por el agua y se matan entre sí. Eh, Después, una vez que llevaron adelante las plantaciones, las mediciones y demás, en el medio de la selva no había internet. Algo lindo de este laburo es que no necesitamos una conexión con internet a vivo, sino que con todos esos datos guardados y teniendo ya sea o la MAC address de cada dispositivo y habiéndole instalado a cada una de las personas primero una wallet y sacándole el address de cada una de estas, podíamos machear estos datos una vez que ya estábamos en un lugar con acceso a internet, se subieron de forma muy lenta al protocolo. Después fueron verificados dentro del canal de Discord y por otra gente que estaba eh, sirviendo de validadores de que los datos eran únicos. Eh, y al mismo tiempo, después la gente cobrando su dinero y como no todos querían seguir utilizando la aplicación en el día a día, porque no es que iban a ir a la despensa de, no sé, de X y decirle como, che, te pago con un criptodólar, le iban a decir, ¿qué corno es eso? Seteamos ahí mismo con la gente de Celo un proceso tanto de off-ramp como de on-ramp como de off-ramp para el dinero, cosa que se lo puedan quedar en la mano, pero al mismo tiempo ver que ese dinero lo hicieron la transacción en tal lugar y que todo quede registrado en on-chain, que era parte de que la persona que hizo la donación no únicamente decía como, bueno, quiero plantar X cantidad de árboles, sino que era, quiero plantar X cantidad de árboles, pero quiero saber que mi dinero no va a, perdón, Greenpeace como organización que termina destinando 10% de los fondos a cosas con impacto, sino que acá era al revés, acá va más del 90% al impacto en las comunidades locales y el otro a sostener los gastos que sean necesarios. Y acá el término multichain me parece interesante porque siento que el futuro de las tecnologías en este espacio, además de ser cross-chain, es multichain. Eh, Nosotros en el caso de Gameforce en su momento, una cosa que teníamos en cuenta es, pensemos en Ethereum antes del merge. Está bien, se hizo el merge, se bajaron las emisiones, se bajó el consumo energético 99, no me acuerdo si era 99,9 o 99% en sí, lo cual es un montón. Pero, por ejemplo, para emitir, para imprimir, para mintear el certificado en forma de NFT, así y todo, por ejemplo, y acabo de decir la palabra que nadie quiere escuchar esta semana, Solana, consume 144 veces menos energía que Ethereum. Entonces, los certificados los imprimíamos o los minteábamos a través de ahí. Uy, se repicó. No vi quién lo dijo, pero manitos arriba. Eh, pero bueno, después les comenté, los datos en sí tampoco es que terminaban en AWS, terminaban justamente en Filecoin. Y en este caso, a través de otra gente que se llama Coffee en Solana, que también es como un sistema de pagos, y intermediando con la gente de Celo, un puente, no sé, un quilombo tremendo, pero logramos que a las personas les llegue el pago, que hoy en día lo pueden hacer casi prácticamente en un Western Union, pero sin comisiones, con otra empresa, con esta empresa que se llama Coffee. Eh, y la idea final siempre de Game Forest fue
crear una computadora global para el movimiento Refund. La computadora global lo que establece es que tenemos un montón de acciones para llevar adelante que tienen que ser comprobadas porque estamos en el marco de la transparencia, pero no todos tenemos los algoritmos necesarios o las tecnologías necesarias para poder demostrar y comprobar este impacto. Entonces, claro, una computadora global, ¿qué carajo es eso? En realidad lo que queríamos hacer, y lo que sigue haciendo Gainforest, es un montón de APIs a la que vos le podés pegar, y si vos tenés imágenes de cámaras trampas, imágenes de drones, lo que sea, pero no tenés el algoritmo necesario para ver, por ejemplo, con una imagen de dron, cuántos árboles hay en un determinado lugar, que puede ser la ciudad o puede ser un pedazo de selva, que vos puedas subir tus datos ahí, pegarle a la API, hacer un pago mínimo para mantener esa infraestructura y al mismo tiempo usar los algoritmos que se habían desarrollado. Si vos no lo querías descargar del repositorio de GitHub y decir como, bueno, yo levanto una instancia y listo, porque no todos tienen ese conocimiento y está perfecto. Entonces, alguna de las cosas, bueno, este es un ejemplo de lo que fue la creación de, todos conocen Google Maps, esto fue como el mapa del bosque. Esta es la versión de lo que fue el trabajo piloto en Filipinas, en el cual la idea última termina siendo crear un gemelo digital de este ecosistema, en el cual básicamente vas a poder caminar y ver cada uno de estos datos y al mismo tiempo ver quién recolectó cada uno de estos datos y ver no únicamente quién los recolectó, sino cuánto se le pagó por hacer cada una de estas tareas, ya sea recolectar el dato de un árbol que ya existe, cuánto mide, cuánto carbono atesora y demás, o haber plantado algo nuevo. En este mismo sentido, por ejemplo, otra de las tecnologías que podemos desarrollar, esta es, perdón, subí una versión mega básica, bastante antigua, que acá lo que detectaba era que un animal. En realidad los modelos ahora más actuales directamente vos podés subir información que capturas de cámaras trampas y te dice qué animal es. Entonces si querés hacer un control más o menos de qué tenés dando vuelta, lo podés hacer. E incluso una vez que pasan, no me acuerdo el número exacto, pero era, si pasa una vez que pasan más de 25 veces por ahí, ya medio que por los patrones del pelaje, de la piel y demás, podías ir identificando a cada uno de forma individual y no decir como, ah, bueno, es un puma, sino que es como, no, es el puma 1 y este es el puma 2. Eh, y esto al mismo tiempo, por ejemplo, en Paraguay lo conectamos con un sistema de alertas tempranas para los guardaparques, porque si bien es un parque, uno de los trabajos que hicimos fue en un parque nacional de 220.000 hectáreas en el Gran Chaco paraguayo, que por más que es un parque nacional, tiene caza furtiva todos los días. Entonces, habían instalado cámaras trampas. Por un lado, no únicamente permitía a los guardaparques estudiar el comportamiento de determinadas especies, como, che, ¿por qué este animal está caminando de noche cuando debería ser su horario de dormir? ¿O por qué este animal anda en tal lugar cuando esta no es su zona? Al mismo tiempo permite detectar humanos y decir como, che, acá hay una persona con un arma que está yendo a cazar. Entonces eso le es una alerta temprana a los guardaparques para ir y evitar ese contacto previo y salvar la vida de este animal en este caso. Este es otro de los modelos, por ejemplo, que estábamos mencionando, ¿no? Perdón, me quedé en inglés, pero bueno, esta es una imagen de dron que en vez de ir y contabilizar cuántos árboles hay en un lugar uno por uno, en lo cual lo puedes hacer, pero demanda mucho tiempo, pasas una vez con el dron, lo corres acá con el modelo y podés ver efectivamente cuántas especies hay. No únicamente eso, sino que en julio pasado, con Gainforest competimos en lo que fueron las semifinales del X-Prize en Singapur, que fue un evento bastante interesante porque durante 24 horas teníamos que mapear biodiversidad sin poder pisar la selva. Eh, entonces, todo lo que les mostramos que se hizo en Filipinas no lo podíamos hacer. Dicho sea de paso, con el equipo pasamos a la final con una cohorte grande de 50 personas, que eso fue otro quilombo. Sé que Max sabe, porque por ejemplo, claro, ¿cómo juntás datos de biodiversidad en 24 horas? Y la imagen satelital está bien, es una cosa, pero no es algo que se va a mover. ¿Mapeás con un dron? Bien. Después hicimos un experimento que Max jugó y ayudó un montón, fue uno de los que más aportó, que en base a los datos, teníamos por ejemplo un mini rover, como un auto chiquito de juguete un poquito más grande, que hacía dos cosas. Una, iba y sacaba fotos a la corteza de los árboles de al lado o a plantas más cercanas a la altura del suelo. O otro también eran imágenes que el dron juntaba a una altura cercana del copado
Y después, en un modelo en Discord, que estaba conectado al modelo que veníamos desarrollando, basado en Llama, a la primera versión de Llama y algunos retoqueteos más, te da una predicción de, che, esta planta es esta, pero hicimos un experimento de ciudadanía, de ciencia ciudadana, del cual Max, de vuelta, perdón que te cite como ejemplo, pero fuiste uno de los que más se copó, en el cual vos en Discord podías hacer el request de una foto, te daban algo y vos tenías distintas guías para ayudar a taguear esa información y así mejorar el modelo y al mismo tiempo recibir un pago en cripto por lo que acabas de hacer. Entonces, nos ayudaba a seguir mejorando el modelo y en el subglobal seguíamos generando pagos y así promoviendo el tipo, no únicamente mejoro el modelo, sino que te pago por el tiempo que me estás ayudando. Esto no es únicamente colaboración, está bien con la colaboración, pero tu tiempo vale. Y hubo, creo que 300 personas que se sumaron, o 100 personas sí, más de 100 personas que se sumaron, fue una locura. El modelo que utilizamos para taguear esos datos fue mega reconocido por el equipo de jurados que nos brindó el acceso a la final a principios del año que viene. Todavía la locación está por ser definida. Pero ahí tienen un montón de cosas que se ponen haciendo y que no siempre es como una persona encerrada en una habitación tecleando, sino que no importa qué sabes o qué no sabes, todos tenemos algo para aportar. Obviamente, como no podíamos mandar humanos, para instalar, por ejemplo, las cámaras trampas, tuvo que armar esta especie de brazo dentro del dron para que lo pueda ir a instalar e ir a buscar sin que se meta nadie adentro. O bueno, en el caso del autito que les conté, de ese no tengo una foto acá, pero fue muy curioso porque de vuelta a Max le conté antes lo que había pasado, que hicimos una prueba en el Amazonas. Imagínense un autito que costó bocha guita, no el autito en sí, sino por los sueldos que pagaste en el medio para el grupo de ingenieros haciéndolo. Lo probamos en el Amazonas, en una zona que había unos monitos de una especie similar a la que sabíamos que íbamos a encontrar en Singapur. Y el vehículo atrás tenía como una cajita con alimentos, que la idea era que vayan, se lleven la comida, pero dejen muestra genética de ellos ahí para que después lo llevemos al laboratorio y hagamos una secuenciación. Que hicimos secuenciaciones de agua y demás. Lo que nunca nos esperamos en eso era que los monitos iban a agarrar el autito y lo iban a tirar y lo iban a despedazar. Entonces fue una gran pérdida de tiempo, un gran aprendizaje, pero después básicamente el equipo se volvió a llevar el autito a Suiza, a la Universidad de Zurich, y le agregaron como un sistema de airbag que prácticamente si se daba vuelta, como que explotaba, saltaba y después se le abría un paracaídas para caer bien y salir corriendo, tipo ciencia ficción absoluta en el mundo blockchain y de finanzas regenerativas. O sea, hay un montón de tecnología que se puede aplicar y de vuelta, tipo, se puede hacer de acá, se puede hacer de cualquier lugar del mundo. El equipo era de todos lados, tipo, no había dos personas en un mismo país. Eh, y con todo esto, en Gameforest, con esta lógica de transparentar el curso de las donaciones, al día de la fecha se lograron ya distribuir más de $35.000 a comunidades locales, que depende cómo lo veas, suena mucha plata, depende cómo lo veas, suena nada de plata. Entonces, ahora uno de los desafíos que tenemos con Arthur es cómo corno inyectamos más dinero a estos proyectos que están haciendo las cosas bien y que ya tenemos una capa de transparencia que nos dicen, che, este proyecto vale la pena, este proyecto todas las semanas tengo actualizaciones, tengo gente en el campo que saca fotos, tengo gente en el campo que sube sus videos, sus fotos, las imágenes de las cámaras trampas para que sean analizadas con los modelos. Eh, pero sigue faltando algo que termine de mover esa pelota de nieve para que se haga cada vez más grande. Entonces, si bien hay distintas empresas cripto bastante grandes que se han sumado a la movida, Filecoin, Celo, Solana, todavía nadie hizo un desembolso grande que termine de decir como, bueno, le mandó un mensaje al mercado, no le compro más certificados a Berra, que es este estándar que mencioné hoy en el mercado de carbonos tradicional, sino que me muevo, por ejemplo, a los certificados dinámicos. Entonces, así nace un poco. Perdón, no te entendí la pregunta de vuelta. No necesariamente. De hecho, trabajamos con otras empresas que no eran cripto. 100%. 100%. Pero la gente no está obligada en varios mercados a compensar su impacto. Bueno, pero el amor solo no cambió nada en el mundo todavía. Acá afuera tenemos una vista espectacular, el Amazonas se sigue prendiendo fuego, Australia también,
y Hawái también. Sí, bueno, de hecho, algo del amor, algo genial, es que si vos, por ejemplo, hiciste tu donación, y perdón, que quiero seguir porque sé que hay gente después que yo, no te quiero faltar el respeto. Eh, no, no, está perfecto, pero parte del amor, parte de esa relación, de ese vínculo que queríamos generar con el donante, eh, es verdad, a la empresa, el NFT no le importa. Pero el donante que fue y hizo una donación más chica y ve que la parcela o el lugar donde él está ayudando sigue habiendo un impacto positivo, por ejemplo, cada vez, y esto acá pasa en Argentina, por ejemplo en Misiones, cada vez que con una de las cámaras trampas aparece algún animal y tenemos alguna evidencia de algo, eso se convierte en un NFT y se le manda a la persona que donó para que vea que ahí hay vida, para que vea que está ayudando. Entonces ahí viene parte de la relación que se intenta construir, pero que bueno, que no entra todo en los escasos minutos. Pero bueno, a la hora de cómo lo podemos impulsar más, y acá cómo podemos meter a más gente, el otro día mi viejo me contó algo que yo no le podía creer, que me dijo, mi viejo de vez en cuando juega a la lotería, nunca ganó, o si ganó, tipo, compensó hasta ahí lo más chiquito, y el otro día me dijo, Facu, de 6 números pegué 5, y el que no pegué fue porque puse el día de tu cumpleaños en vez del mío. Y fue como, uy, qué fiaca. Y sé que los padres de muchas personas de acá, no las voy a mencionar, han jugado bastante a la lotería en su vida. Y acá, Arthur, algo de lo que planteaba hoy es cómo hacemos un juego de suma positivos, ¿no? Donde todos ganemos sin importar qué hacemos. Bueno, no sin importar qué hacemos, ¿no? Pero digo, un juego en el que todos podamos ganar con nuestras pequeñas acciones. Entonces, lo que planteamos con Stake for Good es, y acá tenemos que tener cuidado con las palabras, más siendo que está filmado porque si no, no vamos a poder entrar a Estados Unidos el día de mañana, al menos yo que estoy hablando. Eh, Acá tienen, por ejemplo, cómo son los modelos tradicionales, ¿no? de loterías. Una lotería tradicional, vos comprás un numerito y si tenés suerte sale y ganaste plata, no importa cuánto. Después tenemos modelos de impacto, por ejemplo Gitcoin, donde la comunidad decide a qué proyectos dar, proyectos que ya pasaron por un proceso de cuidaduría, que están blanqueados de alguna forma, y como hay un fondo previo, hay un fondo cuadrático, depende a qué votan las personas, a qué donan el dinero las personas, eh, tiene una recompensa mayor en la que se multiplica la cantidad de dinero que reciben a través de esto. De hecho, en Gameforest uno de los métodos de financiamiento fue Gitcoin, junto a otros grants de las empresas cripto que mencioné antes. Después tenemos Pool Together, que es un caso bastante copado y que es medio el que trae a colación esta idea, que Pool Together es como una lotería en la que vos no podés perder. Y ahora queremos hacer como una lotería en la que vos no podés perder, pero sí o sí tenés un impacto positivo en el ambiente. ¿De qué carajo me está hablando este chabón que me va a afanar la guita? Bueno, este es el momento que les explico mi esquema Ponzi. No, mentira. Aunque, no, mentira. Pero imagínense esto. Si no puedo conocer de antemano el grado de conocimiento que todos en esta sala tienen de cripto, eh, voy a asumir algo, si no saben lo podemos hablar después, pero hablemos del staking, hablemos bueno, yo delego algo de mi cripto, entonces genero una tasa de interés que me vuelva a mí el día de mañana. ¿Qué pasa? Y vos cuando haces eso no perdiste el control de tus criptos, los delegaste un momento, pero siguen siendo tuyos. Están en un validador, pero siguen siendo tuyos. ¿Qué pasa si creamos un pool de liquidez en el cual todos ponemos un puchito, no importa cuánto? Vos podés poner 100, podés poner uno, no importa. Vamos a hacer que uno vale una tirada, uno vale un spot en la rueda de la fortuna. Eh, y eso lo tenemos un mes estaqueándose, generando una tasa de interés. Está bien, si somos 3 gatos locos, la tasa de interés va a haber sido 10 centavos. Pero si somos un montón, a fin de mes, solamente de la tasa de interés hay un lindo número. ¿Qué pasa si hacemos que a fin de mes lo que sorteamos es la tasa de interés? El interés compuesto entre todos, no es únicamente el individual tuyo. Entonces, así nace un poco la idea de Stake for Good, que Stake for Good básicamente la idea es, vos delegás alguno de tus tokens, te lo podés llevar cuando vos querés. Tipo, yo no me lo puedo quedar, no es que vos confías en Facu o confías en Arthur o quien sea, hay un contrato inteligente, vos hiciste una delegación y cuando vos querés, pum, lo sacás y listo. Pero en el momento que vos lo tenés estaqueado ahí, una vez al mes, sale el número y una persona se gana el pozo acumulado en este sentido con los intereses capitalizados entre todos, pero garantizamos que, por ejemplo, el 50% de ese pozo vaya a financiar proyectos de finanzas regenerativas, como por ejemplo pueden ser los proyectos que en Gameforest hoy en día están blanqueados y que ya cumplen determinados estándares de transparencia. Entonces vos tenés
vos pusiste algo, generaste interés compuesto con un montón de personas, a fin de mes es el sorteo, a fin de mes, puede ser una vez por semana, lo que sea. La mitad de todo ese pool de liquidez va a ir a proyectos de finanzas regenerativas, lo cual vas a seguir viendo on-chain. Quizás un 45% puede ir para la persona ganadora, el lucky winner de esa semana o de ese mes, que es mucho más de lo que podrías haber ganado estando stackeando vos solo por tu cuenta ese año, y un 5% para mantener gastos de equipo, infraestructura y demás. Entonces, claramente los juegos de suma positiva se pueden dar. Es una forma de bajo riesgo, alto impacto, en el cual no necesariamente tenés que poner $1000, lo que sea, no está hecho, pero Frank, calculo cómo entrar con $1, me parece, ¿no? Sí, bueno, ya probamos con 10 entramos, lo vamos a bajar a más. Y ojalá un día haya, como en vez del pozo de Navidad, sea el pozo del Día de la Tierra, y ese día sea una locura y vaya todo para ahí. Pero digo, los modelos existen, de vuelta, primera frase, no tienen que confiar en mí. Hay un código, hay un contrato inteligente en el cual lo pueden ver. Y en el momento que lo quieren, se lo llevan. Y creo que con eso doy lugar al cierre y le paso a Matu, que sé que había alguien más y no me quiero exceder. Eh, pero acá hay una frase para mí para cerrar de Andy Warhol que suena bastante como, no es antievolución, porque claramente no. Digo, disfruto de este micrófono y de la tecnología de la computadora, pero creo que no hay forma de arte más linda que agarrar un pedazo de tierra y no hacer nada con ella, dejarla ser. Que haya aves, que haya animales, que haya árboles y que sea lo que tenga que ser. Así que con eso les digo muchas gracias y gracias. Qué calor.